naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli omwana wembe bagatebya omwana bw'enguko ngaye omwana wembe bakabolya omwana bw'enguko ngaye yomenyete nga leero kunabalema ngaye omwana bw'enguko gatebya omwana bwembe bangaye nombenyete nga baito otetunde baba ngaye tenga kelitoke moiwe Umonchu murigereria na ndebono na kwalgania seri tokolia rere krato kwana mange na wesemia inyoro muroberia sembeo no murobere Igekero Chi'Omogusii ayana to wesomia mange twalgeria mange katokoligeria oboroso amone chinga ko Chi'Omogusii gatie bintale gokora amona yanda mange abereka okorekana rerega nigo boigo na umirane nabaga kabago chutumanya mange egato chikoligereria na gokwanda igoro yo okoragererigwa cases echialenga somo amaso mwanya gitinge umuntu arokoragereria abande bona ki ingoyo rakoragereria na nase ki umuntu arekoragererigwa ayo to kwana somo rubeko ya muri rubuna cases to bwatu gotena nsemo ya mtandao nsemo ya Facebook Ndizi TV News na boiga nsemo ya YouTube na bwatu rubuna Ndizi TV News ndira bakaga abo bagocho tumanya marietabo elinde toko cha kumurubuli to kwana igoro yokoragererigwa tunyaro kwemanya mange asokota kole biranda ngo omugaka azefade yo murigero Ndizi TV na boye ko manya kana cyokorokwa elituma cyo kwana mangana cyokorokwa seterina nsemo cyokorwa ase abaligereri ba Ndizi TV elietalia nenjengo ruguchoel ogutu koru mwamonoj village bugiakumus sublocation na bugiakum location bonjari kindi bakyabo kendo ai no monjali ono monjali monju munoto no monjali ga no monjali kinali kisanda mukabo kurwa bomaliba igonga kurwa maliba gonyakauga nje no monjali inde no ndibakyebo kendo oyo ngole kurunse yego ndo yo nyamote kwa manya kwa mukimunwa kimunwa mugabo maliga paka bonjali o maliga monjali Gusii pero watu ajitu alule tabo no kitabo bia sana ndobwato mwako ndiko nasema ya mata na inchi no bino nyamba no muguchi omosoroko kususu oisabo kenyambane ogenchabe nyamaiko maiko bunde getusi bia mono na boikereta batatoiga na bango chimaga gono chumuralia tutara igono monchumurigeria katocho kwana litukolia rero gaito gochugorigeria na gukwana igoro yo okoragererigwa obino okoragererigwa cases amaragererio gale kubwatia inki mutabwatetia semigiro yobo menyi bwito Chi'Omogusii asama chikalia bikire atari gukwanwa asomochi oetani egento gete gitabwenerete goikoragererigwe okweraga nabo kweragereria gusoragerigwe oragererigwe ekubwati toise gochakera gusaba gaka banda batenga tochakira umuchika omugaka nero rengeritiro lire nyumba ebintare gukwana yo byare gose kusikwa bitasikiri nabakoragereri no koragereri kwaye koraki kware konanda yani konanda no kubwata kwa manyakoreta emechande goika musonsoro mugako yu amanye kubatiga mugabo igekorekana bomisobino korekana mugako yo nabambwate chinguru sana yebona mugako nabwate chinguru cyokoragereria ngana kwogotebaka nyasaye namwete chinguru komete ekerogotebaka gento giakorekanire negente kemwanya abantu gyakorekanire otigo omugako naire chinguru cyogotebanga ayebono naye gikwa buna Petro atebetunga aye ninja achekerisia nekerisia kenagakire mwanya abantu ndete yora koreki oragetagore ngene kwogoteba no mugako yo iruribaga lyokuragereria ebintu biriaroje birebibe esa abantu bagokora buna bono kuragereria kwa mugaka mete kuragereria gukora ukonge nonye n'abantu abagaka kero bale kunywa amarwa ukwale konyora bagusibega chenga kiabo bamanya gotebanga egento ngere to kuragereria kira kyo goika na twakanire
abagaka bamanya kurusi chinkole chiria bajutureka kero bajuturekire bamagata bangatwaragereirie oyo koleteke wamuragereirie takogenda na inere buya takoenda buya ekina ina bokiare ko kiaberego ekiare ko baiguna bono omogaka okoragereria oko asa abagaka still oisa korigereria na bono gose omoboraka ochiro tugeirwe ng'ombe omonto amaye kwenda nyeibe mugutugerwe ng'ombe omosubati okweru n'omogaka kiagurugwa n'omotakano omotakano oyo otigeirwe ekorenda omochioye abaibi bamanye gocha bakoreki baire batiga abana bale chintakana abana bakuemu no bainkuinyora bacha n'echinkore baragereria bacharia amabaragereria oyo koretaya oyorete ng'ombe y'omotakanwa abana bono bachakire ko twara obokongu kwa sababu mabere teyo bana bali bakunywa goseri teye eria nkolema endagera yacho mukyoyo nero yachire na bainkwenda ali bacha baturika chinkore no koragereri konde oisa korigereria monto chiro sambire nyomba mo basokano ondata manyeti abagaka bali nana bagakiramo bateba nimuna bono mboro yo samba tayo ntumanyeti twagire nanga litangani bono batebire ngire gwesokya njumwezi ningokoretaya tokokora gento tokoragereria ondita base gocha gotobori gakora twakorire ki twagire enangire kwa goteba twarure libaga yokobogoria omonto yaktebe nganinche tigamotebi gesungu aliere kasonge que no son jarra creo que public participation kele kwa tabara ngeligwa public participation ina mwari kurangeligwa ya mateyonsi ikinyureke gima asegente yakoreteki mwate bune egento getenkiaba umuchia abagaka baikaransire kokoraki gukigikeria na koragereria bakoragereria onya naye kara asabukwabe grace period yarwego onya muntu tacheti okoragerirwa take over na nditi njari gukura ngaki igente gitarakoreki ikibatebe tigitarakoreka ikubana buno gwe nyomba ya nyomba bono na kibare gukora bono nyomba ya sambirwe bona maera amaera ninki amaera ibuliriria yobonyansi bintu biri biyaje bono bagugusanya omete na se biri wasamba ebintu binya sambiro wasamba bitabwene byabwekera chimbeba chimunyo bichuni amakonde nini bi pakanone kisana kwa sana kakende yonsi kyarenge mali ano twekyabugira ni kwa igo spirits chiaye chons spirits chiebinte ibyons byabe kwamo byaturunga ni guroje ebigwa ko ndojiba nkayibare ko iralibure kaliya ensoko kararuchi bitacho bialengi ensoko maite it was a stagnant water aro nige sanda kiabe kiro kyogo taulia machalia ngia karusi gurochi na nkiragia bona alia sa machalia ensokeria no ba nkwira liburi bakoraki babeka ekiara macha ya naye community onye gogo serete community onye machali you are gone one obino engaki ya lero totebi yange ya lero bono kaye igwe takoiru bono moko minyokani mwai bono tama tingo sambete nyumba ero bakonda bakagira na no tumanyeti onde lakini gwakagira kwa minyokani gukikoti bono lakini yabagaka yari guikaransa yagaya na igo bono libure lya karusira lyabe kwa chindo ichiri mate uranywa maji na tari orojo romo chindo je cyako ko jirabera abega orojo rwino ndole mata asemukagirete na kina bera nyare kanana umuntu rigarwete enseme moko beka ara bono wabeka chinsoko libure ko no lio kolete genteki emanyekani igari koletwa okoleranwa yani kerago koleranwa o omwansirwa o sabu kwabera o
compensate bali akorete agoserete usabo mabira igokoragerirwa nabo kwari gocha asino no gusamba ase nyumba ukunokoragerirwa kobe ine kwa kolo paka kwari buna kwaragerirwa gano kwari nabo kwanyoranga umuntu uyo be muntu ngatiane ne go muntu baririre uchagenda yasendirwe kiango kumbe na maera yanywete ono muntu uyo ngo jakari kunya kuvura yako kuvura na bagukwa abagote baka bono kai kire konywa okay obino okire konywa okire watebire kibono gako abagaka bali kumurangeri bakora na indi Gusii kindi kyogoso musonsora bamungwansira ukumwansa kolinko abwate na korokwesi system chinchira chai kwali ngoko nchiarengo bwabe imati sino nywe ningo bwate bwabero nande ntu abwata omotembe na kyo rugutumeka asukuragereria omotembe bono abagaka muise ko nganjira nda ereso mu muro yake omotembe nkoro role buko kabisa kwanye kwenda koti na tari njira ire twera kiri na role ngorande korole ne bwo gutumaka koti egotumaka gotiana amangana gukwana gosigwe koti yeye na yekene gukoro bwaito asensoni nechinga kochi abagusii omotembe igosikire oyo akire biranya nabaga ekero mumanire obina karate gasinini twabirito kugenteke no omotembe bwakire biranya elite twaligure sana omotembe bwake ebiranya omanya twagure genteke moge kwana sana no motembe bwakire biranya kwako tebanga ki no roba chorete bagokorera no ro itiri na ki ayo itiri na ro itiri tabinga ki muna nyumotara na chomuragia kwanyora kwararengera iri omuragi uyu no motembo uyu nyumotara gotiano onya gwakorete ngana oyo konya kwararengera iri nyedengera ritoji gotiano obulimo buli burende kimumanyo nyumba ebiranya ninjira abagaka bari ko yenda banyo kireka banyo tebya mangana ubwata bono ro gutumiwa bono aiga no ko irubone kigambere kanene kero kigambero giasinyira abagaka nabangi nabe kenyoro bono gutianirwa ase kubwati ngosoki parties bali muko gayanwa omwari koretwo abagaka mwabagitirianda mwate buna bona mangana ali mwari gototebya kitwasinyanire tebyo motembe nyurigereria onyotebi omanye korwo utari korigereria onyonya guke muna kwanyonya gukaiga ndigeria motembo nyatebi na ki mangana yonsi tari go buna bagukwana injira nera bagaka bari ko tebyo kunyabe kweragereria ketit gokoraki kweragereria injibega kweragereria bono bono kweragereria asubo maene bwabo karteki buri oko ekiara naye no motembo uri bagocha kumanya mumae you know it is psychological onye kogekorete to gokorabo igogotamo tebya bagaka na ya nyabere osonsoro nonye bono nonye gotianira nase motembe ekiara okonya tebya mangana no gwaunjoka kurwo okogenda keri gwateba na kigeko nanda tebyo nyanja igao nyama no mintu emete yasikire asina nabakoro baito yange meterenga ebere omotoria ogosara asa abantu basarire nono jo motori aria sorio asa omuobo onyokorete nganeria yero omotori tori gokunwa na bakoma bakogunde woka wegotere ekoro motori okorire ngania okorira mangana omotori no motembe nabo ekinechi buku no mosisita bana no mugumu no mosisita nore obeki oakire biranya buno ori ori geturi otanya kurwo ebona no yonde no renge uchibogekaga omototo gweto yo oyo mugumu mata orio mugumu moto wori bana mugumu ime bejiro ime igo geche tu yonde gogwe ebona no yonde no renge buguse bogetutu akeore emeteye kingencho chiaye yari gutumika kugikeria na kurinda amachikari atakoritiki ari migiro amachika abikire akunya gutukaba ayeki kwanga gwanchirana onye no buli momoko buna no koirwa
kikwangire watebuna karimanganage gite nakina gotena na bibwikaine bukwekero kwenda kotini ukoragerio ukorane nkwarenga chinchera ao na be kunyarekana umuntu agwake kiburugo kiburugo yori gwaka nururio nyumotoraje kiburugo na ando matembo uyu karekero twakarwari chinsago gukwata iguna chinsago kwarwari gakyote nyachingo oire uruto onyotebinga motembe nchiao onchoke korwa tokoraki toliyema koigure ngo matembo yo gokwegena na kwakarire chinsago gokorwa chinsago kwa oyo njokotanya chinko jiria chinsago jiria chikomoria pichikomori chinsago jiria chikomoria inkochi tenyire chirutira sa motembe muntu kale ko toigobogori chiwo kwambuka igo maete Omogusii na mato igo Omogusii na mato chingo chiringi moki chire chinsago na imoki igo ne wete spirit to kwa ne birecha chiarusi kwa chiabe kwali chingo chiri bono chajira kwa chingo chabire birecha bono oimoki spirits chiri wile enter into ora be spirits ne chinge no jibna bono no nyene ka to koteba umuntu gusalire ligumba kwa batanga ki nga oruserie getegete amaira ari orutanjira gusesiri onye chora mete buna bono jiji ebe ase go to kanjira bantu bange mbali ko chora geko ere yi ura nyole ya jide karagere dugu ya karagere tu ya aruti uga ko gende ligumbe lijongori bono go spirit yo kwa gotika nekoenda naye bono ekeburugo toja se keburugo obino ekeburugo mukungulo tabwenete gugwaka nenjira yo goseria abaisi konya kubutariko Waisimba bwenete kubutariko turi gochanga ari gochanga ari ogotena yao konya kubera ogwagweke burugo na ndi gogwagweke rugwatebi with a purpose igo na byarenge boigo igo iso gwagweke burugo aye toko bana tokora boigozo nsol ndongeri nyanja ngaki muna gwachi nyangi asa kurukuriko turi gutoko bisacha byabono megiro mosacha tali bisacha megiro ne mege yare muna bono gotebuka ki nga omwana gotebuka ki orumugiro gotebuka aye ekoro karanse tego sendiko elio kiria manya gogwaka gotebuka aye ngaigwa ititi ekorora kana ngaye amakoria ya ime kubeke chabu goli kubeke omwana ogo chikomanya ngati ise kubeke ikoli wikerio kiri identify ngaki ngokorande ngende bobisi oroji bobono twafoita twanoko noko kende buna bono litieri tujirigene lyo ziere lichigwerende no mogiro lenge tugotiereria emioro omwana gagatebunga to base ko koransa siritieri togokina no mogiro olenge gusoikaransereriga togokina lakini there is sense oikaransereriga na betokina no mogiro olenge egere egintu kiri ke ba avoided omurari oburiri iswari rigia ntaite komoirane ebigiro mbiarengo ebichiko biare kurenda chimbe bichi hygiene for example and behavior nichinchira unabona umusubati atabwena itikori yao bori asise okoria ingi bo lakini uchago rora buno bori bokoria bwaso amano kwa moja nayo kwa ngongwa iri no tagenda bokobwao ojiguria ngoko emigiro gete inemegiro lakini bona asokora emigiro ekubwati abana egocha saba kungu yacha saba sacha yacha se community yacha se tu nabo tokonyerigereria geko grama etemegiro igo twakorete amo emigiro twakorete limo igo tukanyebeka yonse ndo tonye bange tubeke emigiro ya abana nsemo ya bagake nsemo abangine nsemo eye tugonya keroro ensemo que tu date kiri gena de disi sense nerie yare bono abagaka ba rigirete bakaranga ki omwana oyo omete kale bana mpaka bigiri surwali
bono o konyoru mwana oyo kansiriga ka tieri riari no gutiere okonyo tigire chabu Osaje ground ya bono gwe kati ko kari tieri to kina mwana baba yetenga aje no metenga ya Ndazaria kingo kina na weke kaki abangina kale bakakani muna mbali engoko umaite kale muna abangina bakine igaba sobati na kwa kinyangi ngoko tolikuli na magena bibere egento kia ngoko amagenda ne ngoko tulikulia na nyono mungana gitegaria o bwatanga emyaka mpaka bone ya bwate myaka ngemya ngoma tetiga ngoko agonte yaya agankana bali abanene bakulia bono makubiara no mutio ngoko ya oje kumanya nyagitali oje tabu lakini amaina kabisa amaina bye gapi ngoko ni bato muchando aye utabando bali kungainereri ngaki ngangu takunira andu umwana ngo takunira andu umwana lakini egento kirina bana bali ase koragereri kuri mwari gotera murari Chiombe chinyomu kwa kumaraka kuira ng'ombe kabiri ngiki ariko bomwa hakero kuira mara kabiri nchiacha Chiombe nche naji wa chionse naragira to mucyuri bw'enyarukiri yawo oera nanyoita igone gwete kiate tinda nyobwata kujoita na kinanyoita bono ngakikwaria magicaberayo Chiombe chiacho muchinari jaba ine kiao ngakioko ne kiao Chiombe yeye kiao otobuno bolianene igo goite nyarukiri yawo ne ni ya no boliania no boliani wa Gusita atagete boliana ni onyo mokungu nyomiru orwereru Chiombe giasira musekende abotinde kwaria sarwere tu Chiombe mugako yasire kianyo mwasanga hakuna shida chiri chia rwetu mochochirane echichinde chimanya gokobwa asanyo mugochi imanya kobo igo no mugiro guse no kuragererigwa oise kuri Chiombe chiria chonsi tokoba no nyatari chonsi inchiare ngo already Chiombe do rwete omoise ko omusubati oyo ochire krande bono ya tantanire ochire wa ni gusobo before atara ni gwa uikora ile ni Chiombe chao uikora no titaba chionsi ase ke usino nyambono iga ekero tu achire ibiriro uika nkorra muri yabeire nga guika onya tara akane Chiombe guika akane Chiombe amani gutinde obu maine sobori ta gutinde kwa onya tara akanira musubati ori wiki amatiche eri Chiombe yakano musubati ori amanye gutinde ko mugako abo yari Chiombe chiko ruwa tari jiri joko mana omete Chiombe joko mana jiri chingao ne chokorwa ekero monta asirire na umurali no bongombe bobere moru lakini okomana ngani ngankonywa mole wikobe prepared olente Chiombe chisaine chienyoma lakini echibono gotanga ki etara cheyo agendere kobo wewe ngai wakana bakate okumente ni oboiro bunga ntwakane twe ntwae tugento keke kuriana ni omonto obuli mose ndemero yayo kuno kuragerirwa okonne sana goikoragerirwa nakimetembe ya bereto akarote gete bata boboli mungu obwao no boli mungu obwanyalebe uikaba no jikotiana nga inga kiburo obwao aba bagote bidio maino boli mungu obwao yani gugitirianda boli bwao igo bojirusi jonsi pi wama boisana somo tembe igo boli bwao oisana somo tembe ruso kunyoligeria okonyo muganiga kwa magota ukwana manganaya Moncho murigeli bono hinyora to ntoko sangamo naye goitira Ndizi TV bwansu Chi'Omogusii abuno tokubutore ntunde ntangani ntunde yakabiri togocha jo kwana mangigoro yo kuragererigwa amangana mango taramanyegoro ensemo yo kuragererigwa ayetona to kwana nabagaka obarega igabwa tumanya sensemo yekegusii nanyo ko bwato manye igoro ya kende gyonse nambanere gabwa se TV ya screen igoro gabo nabokonyara gotuma ujumbe yao sese mwesa senambeyo nabotokonyara gukoriga na gukwana mangabo nabotambe abwate semi asemi mwabo nageko gara
twakoborie enganerio bwate igoro ye Gusii na bogotorekera kubwatikana Gusii geito Gusii kianyare borase getekeria manyete tekero kyomaete osekerio manyete tekero kyandaka maete na bokunyara gotogorora eketo gusanga na gukwana mange ase Igekero Chi'Omogusii ntude yakabutogena ndokwana mange igoro yokuragererirwa konde ekatonye kurigereria na Chi'Omogusii amete gati yanda mange tubase gusuka omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menye tengalero una vale mangaye mwana bwenguko gatebya Sunlight Academy Day and Boarding ni skuru y'uburoso igutuka Nyamache county ya Kisii nigebwate ibirasi bya preschool gwike kirasi kya gatano na gatatu nigobale asagia abwatobo twerera bugosomera aborokia nigobaisaine ribagari yo kugosoreria nebintu byo kugosoreria nigobabwata mabaga asibirasi ao ayerera onyoleru mwana uribaga asiskuru iyo ilianyora megelio no gosomigwa chisemi nigo chire chengencho mono naigo asumwano wo aguchinyora guikaba asare yengencho mbabwate gari skuru eye okonya sobo sombi bwabwango batalire nsemu ya Nyamache chimita chimia isano na isato choka kurwa asibara ya Kisii Kilgoris gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere enoti isano na isato isano nemo isano nemo marakabere Sunlight Academy Day and Boarding Primary School ya kini die bienko biechisemi Enyagitari ya World Health Center iyi gutoka imijumbu chukisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boyo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa ase laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant based nutrition no bondo bonke. So na kitoko kero montachi obisi ito toko make sure nga tuamua device nutritionally nga kia koirena nga kia guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida ito gutatoka na conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Obwansu bw'Omugusii. Omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menye tengalero una vale mangaye mwana bwenguko gatebya no hasentunda yakabere kretori na bagakaga tukumanye mange igoro yokuragerirwa imate no gendrete wesomia mange kana kwarigani tunyare gusanga munayigo ikomwerio asumuruburiye ubwe Igekero Chi'Omogusii abagaka portende tukukwanda igoro yokuragerirwa andake ngunyarekana yarenge kwanyoro no omugaka ogechiwe pakosere nyumba y'umwana aye kumanyete egentonkere akero momuro ya nyomire tariko so nyumba erizo lineri ngaki
asoe nyomba eria na baranyora ebinto bite biansoni iga birabwo biratwara obokong'u omogaka ekera agosoa nyomba iga agochoirwa ngwateba bare ng'a namorentire nyomba okorenta nyomba nogoikaransa era okonyenya embori goikaransa era ari tari kogenda igo amatuko amange igaikaransete iga lakini anytime onye torasoa igu nyomba tobwante gosoa nyomba tugosoa nyomba oise gosoa nyomba oibone ne kasi yakire okuragereria ore ningo ngikwana kwaragereria singikwarageragereria momuro yone ongechiri tuomanire nere okire gokani gunang'ina okire gotebu na bamate sikaiso bwangire koigwa bono omugaka gokwagechi igu bono gwatebire ng'a tiga bono kebege koba omwana oyone esara aguchi isagwe na inche bono nabogosoa nyomba abwo okora ebinto bino biosi nabokogendera ndo osoe none borire bwayo orare borire bwo omwana tobwereti korara onyomete eyi namagoso okunogoturutumba ine kasi kwa mweme okwa mukuri gwetugutana iguru y'obururu wajigokora egintu bono igo bono kwa mukurire tutebe omwana oyo ine muma mwana oyo tari gochorongwani igo goikonyore ng'a binto getembire bono bigocha kumurima gochibocio gokurima nkoringa tari ng'a financially tari gocha goikerana naye nabo okonyora gokora binto getego bitari ng'a ki omwana obono yachaka abanto bataka yaya omwana ono oche buna akonya kogenda iga omete gabete gatubete na ise gachete komonchi akanga ise akamorani okorani okoragereria oturutumba yoborora mang'ana aria akwanira ari nyomba nande nabari akobonyote na kerenge kia mwana ngigotuka muchioyo nabigo ngigotuka nando nyuragerine kirigia kurine kirigita konyora onye na accident ne rugo jukumira yani iguru yasireria bwate amang'ana aria akwana iguru yoburuburie aria sare lakini maite abagakambale squeeze bakunywa maru sana umuga kunywa maru sasa kurukuru chaiga ochaka gosomera usemo muroyo ochaka kumuragereria okuragereria kuri ngubwata kuri kuragereria kwari kubwata ari kuri kwa gukore rucheche kwari ngecheche ya marwa arunta bichu urino mareri tenda ituminto magaitia bagaka bakuru mbarenge gokora sabu ya kurageria samarwa ya inga kwanyura bara kurageria manye uchikoni yani arusio bo lakini tago kuragereria karanyu no kuragereria uko karanyure no musacha tari kurwaria onyote otaka goito mukungu ayebosa kene geteyo atabwatigos na karunyombeje omonto tabanga abantu bateme kuru mutyoyo konya sare keira abana diko onyeyura kururi kusiara kujaria bono monto no kuragire oyibona nabo n'abantu bonse baratabaka ki keragereru kiao no kerwa ngekobwata asenge njo no muturutumbole naende kwale gokerukora era marwa kerwa omata asama tukabwango gotwarorere omwana kurwana no muibori oye katumite no anebuku yabono ngukaniri sikwa abayibori bawo nabukinya saye cyao kinke yakabira ebona no kuragereria kwari kurwa sumo gaka kuika kwari kubwana to tsana tsani na iso songo murwani ole haya tari kubwatu saati itori kubwata iso gaka na ikwa kwere birangara ryarega na nyokomoke ige kubwati paka na nyokomoke toiko mochecheria nyokomoke anti yao mukaiso tari anti yao mugaiso obe mugaiso yebo tari moise ko mwabo iso mugaiso ndi makomoke turi ko mochecheria okuno kuragiri kwanchira kimadro motaragariria enchira nere na bara babwatu munwa gukorage nonya bari bakungu ikiaro n'urucuko cyaya nkori gugocha kwarwasa abamurabe nyombene okay bono kuna kwari gutanguna bamura mbachi kumuchaye mada bono yaba moesiko bayikaba moesiko esiko yaye gukoragere kwaye kwari gucungererirwa igo kwari kubwatana gekogero gekigwe
ogechigo kagechigo bo tari kuira na mageka na kulenderete iso kai aba swata bata chingenjeri chingi na kia mangana ara gokorwa kuno kuragererirwa okuno gotaya torate na bona baswate bote bwatinge njongia bagutaya mbabwate ekera bakorira machiena ali yako gechi kenyoro kenyoro ngoja kirikia amaragereria ayaswa na kia so nchiraki amaragereria ayaiga murabona muswati ogosoka isiko kabire kachairo mugakoye abagaka bagachire bagaisaransa bateba muswati oyo uchairo mugakoye ososokirisi ku kabire nande ntwara ndete cyombe cyiko munyoma aja ko ndo mugakoye noroji ige inkiranira bakamurangeiri onye tari gucenkia bamotebya yega cyota yaje ko cyuso gutaya yarari gochia tocha ntogotagetia oruo bono gachire sachire tari guchikorongeana because ekasi njaruete kurwa bono nere na sengenyo ne bibe bia metri bibe bikomobwati eyo bikomobwati biria kolete biria aragerere tigwenda na bagaka tebete ngae bono isikwachire genda na bakonyoro gendire baka na boko kwega ki umete musubati oniga gwete bwaye na royo rero ogoja kana gaga bagaka ba sereti bagaka ba mutwire tamatama be deri ba muragereti ba mutwire tamatama be ba mutwire tamatama be kure kuguragereri yabo onye ochire otwari tebi mbasa bagaka kurama baibuli kurama bagaka be kenyoro bachire komokani bwangire noroji naro bagachina bo bamuragereria bamotebia muswati nyalebe onye tori kurwa gende kirgia konyane kirgia takora twabwate amangana joro siaga na kiyo gutumaka kuragereria nekerom nse kunyura buya ekiore no rusiaga byari kwenda metese nekiore kia ngitiki okirabe kiembori kwa embori nero ya ngondi na kikia byari gutumika gokoreke ngwanso aya ya tunoro siaga na machi eke orosiago ruabe tu aseke orekeri na machi anyorokereri gwaria agenda nsasoka abwatu negesanda kwaegwa barimo bwate dispute mutaigwana ini mukari kurwanira gentu gete ekyo obomanyene bokorigwa mwaegwa mwanyu ori amangana narokote bibwe kwa okwane onye gokorete tuguika gokora uguikariri kwaegwa machari okane ekeno maete na kokonyanywa kiri gwate bagekobere kiabeire ngiri gokwata ya abokoragere kwara gokorugo no mugusii igo njiranere abanyanabi bari gutumeka koragere abanyanabi bari gutumeka korora bari ngokoragere ya kwanyoro mungino gechi gupakurusiri umwana w'icyanga korusi kuno kuragererie kerago korusiri cyanga okuno kuguturutumba na gukwema ekerago kwema igo kuragereiri ekerago emo kuragereiri guturutumbire naboko igwa bantu batanga ki meto mungino wa guturutumba abana baye gapakama akubatarira gisubuno aguturutumba abana baye bakiye kiabekera bono muhuge mwana akore boigo anene mnabona so oruburu rwayo turujina bona turutumba abana bayo mbaji konyo taji konyora bacukuru evan noro okay abego sieko abacukuru mbacha oruburu ndocha mutyo bono eche nesi yaye go ebenke na kwera maite na generation ekwera because of cash okay asinga chukuragerirwa kwanyora na umuchigete oikirasi turarabana kintu yachakira kwa bitare okoera iga bantu nere basike chinginjo ne chinga ko Chi'Omogusii kiagara abantu bakoera batamanyitire neke usi bagateki basariti lakini gara baguchi bacha kubwati buya nguchire kwanyana nonye muchi onyore accident yitire finise nero manene mugwekano naende accident naende chite ondie kinero yokumugwe naende accident chito onde within the family kwikamocha kubura why the accident there is a spirit ekubaligia etabu nera tagete esonso
igebire bimbiro na ibano ngo ikabona ebono kuragerera inkoro mbiro ebirecha mbiro bikubwatia amang'ana abo una tokogamba iga ebirecha mbiro bibwatia amang'ana aya asore ebirecha mbiro bikubwatia amang'ana itu nabo bikubwatia asa abana bao nabo bikubwatia asa omochokoro nabo bikokobwatia lakini ebirecha bimbikoze ki mbiro kikwamanyire na mbiro nalio chakorigia a solution okone oja koliye network Karichoro network Karichoro kwa tebe kitamaduni eke Gusii igobono omonchu murigereria ekero igwete bono tokonya gukwana engane yugo igoro yokuragererirwa anda kwanya turu muibori kwage chigwa no musubate no mungino rabunga kweme kurusiri umwana ochianga Pate negente kebe sana aibie ko tarona na aba chukoro so abo chukoro kwemire gesa kukiao omuchoyu kwanywe emire kuno ko sario mo gesa kukiao waturu tumbiro omuchoyu waturu tumbo mochio naende sa kwanywanekere naende sa abantu abange emechi abantu bakomo juguturu tumbe emechi nabangina nabo bakomo juguturu tumbe emechi akora aso mochio mongina ale steady mongina kirete abana bayigo bintu bune bimbiri gochaime nonye no mugaka gaguchigo jake mungina matebinga ko mugako mintu igaga abana bara toreya mugako jogwana getu kero matebinga aye abana bara tega maskani nara bono turi tumbabana igo mungino te bono lakini mungina kara abeiro oro moturubanu bono mochioira bogo turu tumbaigo chikasi cha toko abana nonye no konyuomu kwa abana abaiseke urwabo no konyuoma kwa bamura kwa begasi nga aria mungino rari no moturu tumbu toko nyoma mwana neta gochio mwana tingo rusimo iseko na kimko yale gutume kwa aso konyara kuragereria engukono emol enchiranere ekero gwakorire gento tatagitugoteba mama ko imuka bari gicimbaratero kiao footprint yasangani wa maroba yamanya kurageri gwenke ayenke yachaka kubutia rino bune kubutiara naye buno kubutia asokari igo mugusingu tumekara nge nkaso kujara kuragereria buno kubutiara bune kubutiara wacha yebwike kiara no manye tenkyo kubutiara watebya bagaka ya nini igente kimoko ligini njira wesenda wechengeneni bali uteli banya kama amasangi amanyansi ya utoka naye utokire le kese sana ke yaro gutumekwa asomo Gusii sekere abantu bali kurwana mono kera esegi bitetense asebisako koreto morembe ese yari koreto mena senchire gutara no muntu ese yabuturuga tigati amanyi ngari abacarukana bali banyaruka bakogenda igo twaretiro morembe igeza njabo another function akero muntu achire nyangi aitire mono aitira manyinga mono agwete manyinga mono nabo yakarentirwe ero achire iburu tetokebeke igo achire iburu ayetanirire ndewe omuntu oyo chiri bura kinya manyinga yabereka weta mono buna bono iburu ya kare igo mugale gutari buna bono totebe omuntu rigale atambe omongi arenge bono mbonjari agoirwa bono mwana oyo itire by the time oja koigwo gote ni gonga bono bagatabaka mwana ngo kwara okogire ngakitogokora bono turi igango chinjera egere gose manyinga amanyinga gekora ni manyinga asite yale kureterwa boke pressure yo ya manyinga ya goiteka bono rabe sese ya kuri uwo yabanga ki monyagoki kero anyagokire bas manyinga yagenda se bono manyinga yatika goge kweta bono igo mwasebi wone ndi alenge ryogo asenge nchondo chebiro byonse bikunya komnyokaga tinkageretina kire tutegeretigiro cyo koragerera tima tu mwako bino ngora kwane goro cyo koragerera cyo gukora amasikani yabimechi abantu bagakamba turagerera bachakire koragerera injira abana basirire asichimbu cyabo cyansoni bana bamakayamba bwati insoni
Nogo tatwara nsoni ngo salitule igesaku. Otoko igerera igesaku ase chinjira chinde chionse. Ina ronda tevi. Omugaka mugabo tochokora. Nakolende metenga kiarero. Omete karongo kerigereria inche bono onkora nga nintu bano tukara bagaka abandi bono ndoje ka ujinse abantu babwata abana ujinse barabake batari batubwene tikuru kubagaka bono egentu bune kyo kuragerera kiago ebinde babimanyeti bono na bintu bigokoleka ne mechi yabo igo batamanyeti ngaki ebine bintu bigosaria abana buna bagokorega asiabo bamanyeti ngakinogo turutumba bono twakire bono bande batabire digital bona abandi batebire ntubono ntutete kumanya mangana ayo hono yakorekanire igintu gikagero mwaka ja kuragereria atigunchara mwaka nenda kalendiru enda yego kanenda ya karendi ibonenda mwaka igotete komboli nanki igore ndabona tokuragerera bandari umugaka kaigotete tabwati magana mono ndagwagwana igabangina gakiase mwe igore kona basaba renda bagaka baigotokurageria gosemboke baigote buna toigotete asini niga buna mwigotete iga no buna toigotete akeiga nabo toje na ndo tokotebya bangina baitonga ki mogendere gutulenda bino igo ndokogenda kulendwa togenda kulenda bali baitombuya mono mogendere gutulenda nendagera bale ndu na masikani abesi bale na ende ntu tarko tebangeringa abande mbale nabo to gwita isikwa abande mbale abantu bagototebya gento gitemwa kwanite iga gento gitemwa kwanite mwari gwikwana iga gwikwana bono intwe abanyene mbaro aye namba dere gwita igora likerango nyanja asena biyore ga likange nambe igorabwo otebe naye bunotegete gose onye kubwate mangana ndi maya likango naye nabona butukurangirio cyo koyi asena mbe buru mugaka te nambe rabo ase TV ya igoro nabo kolike message goja asena mbe iyo andagire to kwanire nabo to kurigia nabo to kugutarira ntwanje tokogororwa igobona bagaka mbiya mono asiri bagarie ino nando geka ngakiende ntosanga mange tokwana mange ekatonto wesemia igoro Igekero Chi'Omogusii mbiya mono sokeri bagarie ino na gusanga no Mogusii nabo konyara kumumanyia mange igoro ye engana yokoragererirwa amaskani yabo nabyo kotorakonye tubase kututumba chinga cheito mwanju muligereri bono ko ikirabu nongo ikomori asomoro buri gona twasangira mona twemanyiria mange ntwanyara kuligereri igoro yokoragererirwa una twachaka gotira kwagachia nima ito kwabere kokubwatia na kwamanyire nkaya wali yagendrete na kwanyare wesomye na kumanya mange igoro yokoragererirwa ikirabu tigante na mbiamono bali mwasangira mona intwe tubwatia gotira sensemo ye mtandao nsemo ya Facebook na bogo tubwatia buna Ndizi TV News na bagensemeli ya YouTube na bogo tenda buna Ndizi TV News kanande ngakiende tuchiko sanga mange tuchiko kwana mange tuchikoligereria mange akato chikoligereria na gukwana mange asomoro buli buna botambe umanya kanite buna Igekero Chi'Omogusii omoerio literane nkoro kwa Vincent Onyancha biamano